Nyob zoo sawv ntxov ces kwv Ntxhuav nkawd kuj tuaj txog lawm thiab. Ces peb npaj thaij peb daim movie lawm tsoom FC sawv daws nej nyiam caum saib ces hnub no peb tuaj txog ces peb yuav npaj thaij na. Txawm peb tsawg tsawg xwb los nej caum caum peb os, peb mam li ua kom zoo tshaj plaws rau nej saib na. Muab xav los kuj txaus luag thiab ho peb daim movie no na. Muab xav los ib chim txaus tu siab, ib chim kuj txaus xav luag, ib chim kuj txaus npau taws. Yog kawg. Ces qhov tom no ces Paj Tshiab tseem npaj puas tau laib Paj Tshiab na? Ib txhia nej kuj nug tias Paj Tshiab los yog Paj Zoo, qhia li no tias Paj Zoo pauv npe los ua Paj Tshiab lawm no na. Tab sis peb daim movie lawv tseem muab tis lub npe ua Paj Zoo li qub xwb no na. Ces kwv Ntxhuav peb yuav muab ua seb yuav ua xaus li cas thiab nej cov niam txiv sawv daws. Hu kiag lub koj puas kab tib xwb tau mas, hu kiag yus lub yus ib txwm ntawd. Npe los? Npe los? Ib me pliag mam li yus tis seb tis ib npe li cas na. Twb yog peb cov nas xab dees ces nyias muaj kev nyuaj nyuaj siab thiab qee tus los kuj tsis tshua xis neej thiab no ces lawv kuj tsis kam los ua thiab no ces cia li ntawd peb thiaj tias tshuav peb cov no xwb los peb, nej cov ua FC los nej kuj tos tos kawg nkaus li thiab. Txawm peb ho ua zoo li cas los nej cov ua niam ua txiv phooj ywg sawv daws txhob xav zaj twg na. Nej ho ces caum saib peb thiab os, cov FC nyob rau tom me kwv Ntxhuav tshooj los ho ces caum saib peb thiab. Txhob tso peb pov tseg na, cov nyob rau tom wb ho caum saib peb os, saib wb tom no thiab ho mus saib rau tom wb cov FC nej ho leej twg tsis tau paub tus kwv Ntxhuav no los nej kuj ho pab tiv tam rau nws los ho mus caum caum saib nws thiab yom. Nws kuj yog ib tug kwv uas txawj txawj ua movie kawg nkaus li thiab na. Ces hnub no peb ho tuaj thaij ib daim movie dua li ob hnub tej los yog li ntawd kom zoo muab xaus ib qho zoo zoo rau wb daim neem na. Ces txawm hais tias peb ua tau li cas los vam thiab cia siab tias nej ib tsoom FC sawv daws los yog cov phooj ywg ho yuav tsis xav li cas thiab. Thaum wb ua daim neem no tiav lawm no ces wb mam los kaw ib qho lus los yog mam los tso ib qho tias peb daim neem no yog vim li cas ho pom mus pom los li no no na. Cov nej kuj yeej nkag siab thiab tab sis mas yuav tau thaum twg ua tiav muab tham ib los rau nej tias yog vim li cas ho tshuav peb tsawg no yom, rau qhov niam tais khwb mus Meskas na. Niam tais Vam Khwb tus txiv tos niam tais Vam Khwb pais Meskas ces niam Khwb thiaj tsis kam nrog peb ua lawm. Ho them lawm niam thiab txiv ces them lawm tsis nyob ces muab Paj Zoo nyob tsis tau tu tu siab ces Paj Zoo los nrog wb nyob ces niam tais Khwb nkawd mam li los coj pais tim Meskas na. Tab sis nej saib peb ua thaum kawg saib yuav mus los tsis mus. Muab plaub hau kheej xwb kom nyuaj. No, nyuaj siab ces plaub hau ntxhov los cas. Peb thaij peb ces peb rau xov tooj xwb las. Nws tsis muaj maiv kav xaj ces koj rau xov tooj no ces ok mas. Tab sis tsis hnov zoo. Nyuam qhuav tuaj plaub hau na. Tab sis nws yog muaj maiv kav tham rau hauv. Puas tau npaj laib os? Laib thiab mas npaj na, npaj siab saib wb yuav ua seb yuav los kua muag los yuav tsis los kua muag los yog yuav zoo siab los yuav cas. Txawm peb ua tau tsis zoo, xav li cas. Peb mam li ua kom tes thij. Peb mam ua kom kawg nkaus li lawm siab. Nyob los kuv mam li xub kuv ib leeg, kuv ib leeg. Yog nws mus nws ib leeg no na, nej xav nws tu siab mus cas nej puas pab hlub nws qhov nws tias txawm lawv tsis muaj leej twg nyob tshuav nws ib leeg nyob hauv wb daim movie no xwb nws yuav xub ib leeg no na yom. Ces nej ho pab pab txhawb peb siab los yog pab pab txhawb nqa nws thiab es nws thiaj li muaj siab ua. Yog thaum peb tso yog neb tsis saib no ces nws yuav es tsis muaj lawm es tsis saib os no ces nws yuav qaug qaug zog tab sis mas txog tag kev cia siab, tshuav peb tus phab ej, tshuav peb tus phab ej os nws tuaj tshiab ntawm no na ces xav tias yeej yuav tsum zoo saib xwb xwb li na. Ok, ces npaj lawm ces yuav thaij kuv tus me ntxhais wb na. Tsam no ces niam tais khwb tus ntxhais ces los nrog kuv nyob lawm vim tias tais khwb wb yog viv ncaus ces nws nrog kuv nyob lawm. Ok, ces hais li no xwb txhob hais tag tsam nej tsis xav saib li na. Los nrog peb noj su. Tsis mas ua movie kuj sab sab kawg ho. Peb noj qaub ntxuag mov na. Noj mov ntxuag qaub. Mam li hliv hauv khob xwb mas, leej twg nqhis twg pais hliv hauv xwb. No ces tias noj mov ntse dej, noj mov ntse dej, noj mov ntse dej na. Tsis ntse. Ntxim qab kawg li. Tab sis ces no qaub taub ntoo na, tuav pas dej rau ka pij teb. No ces tib koob tsheej thiab. Ces kuj hais niam dab Txooj Zeb tuaj nrog wb ua movie thiab. Kav tsij los nrog peb noj su ua ke thiab nawb. Los nrog peb noj qaub na. Ces kwv ntxhuav peb ces yog kwv tij kwv npawg xwb na. Kwv ntxhuav ces yog phauj yug ho kuv yog dab laug yug na. Kwv ntxhuav niam ces yog peb cov phauj, yeej yog ib tsob noob ib tug yawg yug los. Ces peb cov dab laug, tib co loj loj siab siab. Los nrog peb noj ua ke yam hais os. Kwv ntxhuav peb ces yeej pom pom thiab sis yeej tsis tau los sib pom tus ceev, pom nyob hauv YouTube thiab qee zaus qee zaus thiab na. Es kuj kwv ntxhuav niam nkawd tuaj ces kuj mam qhia qhia tias nkawd yog peb cov phauj lawm thiab lawm phaj phauj lawm thiab no na. Ces kuj yog kuv txiv ib lub thiab no ces kwv ntxhuav niam no ces yog uas peb kuv yawg cov tij laug yug na, ho kuv txiv no ces yog cov kwv yug lawm na. Ces peb kuj zoo siab tau sib ntsib sib pom thiab tau ua kwv tij kwv npawg na. Los nrog peb noj mov na, los nrog peb cov kwv tij noj mov qab qab los na. Yeej xav tias peb cov movie no ces peb ua tau zoo saib kawg nkaus lawm thiab. Kuv ua tus yees xwb los kuv yeej pom nkawd xwb ces ua movie ces kuv yeej hnov tias cas zoo saib zoo nkauj zoo nraug kawg lawm na. Nej pab saib kuv muab txiav tau mam li tso rau nej sawv daws tau saib tau pom thiab os. Tsaus ntuj thiab ces peb kuj ua movie ces nkawd kuj pais tsev ua ntej na. Peb pais lawm. Pais lawm. Nyob zoo, tam sim no ces wb tab tom coj Paj Tshiab tuaj xyaum kaw Paj Tshiab txoj nkauj na. Ib tsoom phooj ywg nej ho npaj siab saib seb Paj Tshiab ho yuav ua tau nws zaj nkauj li cas na. Ces uas pab caum na. Koob Tsheej Muas. Yog kawg os. Ok, yog na, ces uas kuj yog hais tias tus tswv sau nkauj thiab tus tswv ntaus txoj nkauj ntawm no no ces yog Aiv Xoom Ntxais los yog Koob Tsheej Muas na. Nyob zoo os. Nyob zoo, nyob zoo rau nej sawv daws na cov phooj ywg sawv daws na. Ob hnub ces li uas kuv twb tau nrog Paj Zoo los yog Kaj Siab los, Paj Tshiab, Paj Tshiab, wb tawm tham nyob rau uas kuv tshooj YouTube tias yuav npaj ib txoj nkauj rau nws hu yom. Paj Tshiab hu no ces kuv twb npaj tau ces Paj Tshiab mus tsev nws kuv tuaj txog no no ces tuaj tau yam suab ces kuv thiaj kom nkawd los ntawm no nkawd coj los xyaum rau no saib pom qhaub li cas qhov twg ho hu tsis raug los thiaj li pom qab qhia thiab. Yog kawg. Neb nyob ib qho nrad thiab no thiab ces neb thiaj kom neb los no. Yog mas. Yog thawj txog yam suab xwb ces yog tej zaum tej qho kuj tsis tau kho siab puas tsawg tab sis xam tias yog xyaum xwb. Ces uas koj yog tus ntaus txoj nkauj no kiag thiab ho yog tus sau txoj nkauj no thiab lawm yom? Kuv ntaus tau txoj yam suab ces tias ntsis kho me ntsis me ntsis rau kom nrov zoo. Qhov tias yus ua lawm ces yus tseem tsis tau ua kom nws nrov nws zoo yom. Yog, muab hais kiag tias mws tshiab no yom. Ok. Yog yus kawm txij li cas ces yus ua tau txij li ntawd. Yog kawg. Kuj npaj tias yog kawm tag lawm ces yeej tsis ua kom lawv tag thiab. Yog kawg. Ces uas ib tsoom phooj ywg sawv daws na, nej ho maj npaj siab saib. Txoj nkauj ntawm no no ces yuav ua tso rau ntawm koj tshooj lawm yom? Ua nej kuv tus neb tias yog npaj lawm yog neb kam ces ua tso rau wb tshooj los cov video uas peb thaij thaum tshaj li raug teeb meem ces kuv yeej tseem khaws tag nrho yom. Muab cov video ntawd thiab muab tej qho tej qho coj los txiav rau na yom. Paj Tshiab nkawd quaj quaj thiab ub no tej ces yeej tseem khaws tag thiab. Yog kawg. Yog. Yog mas. Tias ua nkauj ces yeej tsis tau peev tsis tau li peev ua rau sawv daws tau saib tej xwb yeej tsis laib tsis. Yog yom tias yeej zoo kawg, maj mam ua mus yom, kuv hais nkauj ces ib leeg peev ntau yom tab sis mas nyiam lawm ces ua xwb. Ces ua thaum peb tus phab ej ntawd ho tau xiam ces Paj Tshiab kuj kho kho siab thiab tu tu siab ne, Paj Tshiab kuj tau thov Aib Xoom Xais hais tias kom Aib Xoom Xais sau ib zaj nkauj rau nws hu no na yom. Ces tiag tiag Aib Xoom Xais mas thaum xub mas yog Nam Loob xwb tab sis mas nim no ces ho los yuav tej qhov los yuav tej no los yuav los ua nkauj lawm thiab los yog tias ho tuaj kawm tom ntej no muaj leej twg ho xav hu nkauj ntaus nkauj los los yog mij nkauj tej no ces ho tuaj ntawm Aib Xoom Xais tau thiab no, nws tseem tuaj kawm na ces ua hnub no no ces thiaj coj Paj Tshiab tuaj kawm txoj nkauj Aib Xoom Xais sau thiab ho thaum loo sim thiab seb pom qhaub me ntsis li cas thiaj paub qhia nws hu thiab. Ok, ces uas tus tswv yog tus ntawm no, tus sau nkauj ntaus nkauj ces yog tus no, tus hu no ces yog tus rau tom no. Es xav li cas xwb os, tias yuav hu kom tau xwb no puas yog? Tsam suav tsis phaj suav tsis zoo yom, tsis ua cas, dab tsi los yeej tau xyaum, dab tsi los yeej tau maj mam ua mus, yuav ua ob peb txoj mus yus thiaj li paub hais tias ub kuv yuav hu li no li no kuv lub suab thiaj muag thiaj zoo, kuv yuav xyaum li no thiaj li zoo no ces kav tsij meem xyaum. Txhua yam peb ua dab tsi los yeej xyaum tag nrho xwb na ces uas ib tsoom es sawv daws nej uas npaj siab saib thiab mloog uas txoj nkauj ntawm no Paj Tshiab yuav los hu rau ntawm Aib Xoom Xais nkawd tshooj YouTube channel hais tias Koob Tsheej Muas no na yom. Ok, yuav hu rau ntawm Koob Tsheej Muas los yog tias Sis Nab Phob los yog tias Sis Nab Txiv tshooj YouTube na ces uas nej ho txhawb nqa nws thiab cia peb npaj siab seb thaum kaw tau thiab ho ua tau zoo los lawm zoo li cas, yog tias nws ho ua tau zoo thiab ces tom ntej no kuj xav tias wb khub niam txiv ho txawm peem no ces wb yuav xav ua ib ob txoj nkauj txhawb nws rau nws hu rau nws tshooj YouTube thiab no na yom. Ces uas nej ho pab caum thiab pab txhawb nws cov nkauj thiab na. Ces mus sim seb koj hu puas laib os. Suab kho siab kawg nkaus li na, yog txoj hu mas kho siab heev li os txoj nkauj no na. Laib me ntsis, tuaj ntawd hu. Ua tsis twm teb ne no xyaum ne, xyaum kom koj, koj twb twm teb ne nkag hoob av koj haj twm teb no. Yuav tsum tus hu kom muaj zog me ntsis. Koj hu kiag nws mam nrov. No ces sim na. Koj hu ntawm koj mus nws mam nrov hauv. Maj mam saum, tswj tus kheej nkawd zoo, nyob tus tus thiab ua laiv. Txoj nkauj no tu tu siab kawg na, txoj nkauj no hu rau Tshaj Lij na. No ces tus kws yuav los qhia hais tias kom hu kom muaj zog me ntsis. Tus xib fwb na, yuav los qhia kom hu li cas los yog tias hu kom muaj zog me ntsis. Koj twb nyiam hu seev seev ces hu ib yam ntawd no. Tus kuv nco no.